Sudem kehilangan ayam kalkun ingonannyo sebanyak tigo ikok, dengan total kerugian diperkiroke Rp2.500.000. Tarma yang balek di Jalan Harapan, Kecamatan Jakabaring, Palembang, laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kasus maling binatang ingonan bani lagi terjadi. Sebanyak tigo ikok ayam kalkun punyo Tarma, wargo Jalan Harapan, Lorong Karya, Kecamatan Jakabaring, Palembang, sudem jadi sasaran maling. Idak terimo dengan kejadian tersebut, Tarma laju melaporke ke Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kejadian bemulo korban yang nak ngedopke banyu ledeng pado dalu hari sekiro jam 2 subuh, terus tejingok kandang ayamnyo yang sudem rusak. Korban yang tekejut langsung jingok ayam kalkunnyo. Dak taunyo bener bae tigo ikok ayam kalkun ingonannyo sudem lenget diemban maling, dengan total kerugian diperkiroke Rp2.500.000. Korban nambahke dirinyo sempet nyari ayam kalkunnyo di seputaran rumah, cuma idak ketemu. Terus korban dapat kabar kalu ayam kalkunnyo berado di daerah Tojo Ulu. Pas korban ke lokasi, bener bae ayamnyo ado di jero kandang wong lain. Korban nambahke kalu yang ngembat ayamnyo didugo tetanggonyo dewek. Ini ayamku dipaling wong. Cak mano itu, Bu, cerito, Bu? Yo, ayamku ni kan dalam sangkar, eh. Pas malam Kemis, malam Jumat tu kan aku bangun, eh, nak ngidupke ledeng. Kan ku jingok jam 2, aku langsung jingok sangkar ayam, ku jingok ayam tigo kalkunku dak katek. Ayam apo, Bu? Ayam kalkun. Berapo ikok ilang, Bu, ayam? Tigo. Tigo ikok. Siapo yang malingnyo, Bu? Ya. Kenal dak kito, Bu? Kenal. Siapo, Bu? Heru. Oh, tetanggo kito apo wong lain, Bu? Tetanggo kito. Tahu dari mano, Bu, dia yang malingnyo? Ayam dijualnyo. Samo siapo, Bu? Nah, samo wong Kecana. Aku dak tahu namonyo. Kito tu pacak tahu ayam kito di sano tu siapo njuk tahu, Bu? Calon menantuku. Oh, calon menantu, eh. Tengok dia yang jual itu. Nah, berapo total kerugian kito, Bu? 2,5 juta. 2 juta lebih, Bu, eh. Kita punya itu dari kapan, Bu? 4 tahun sudah. Mak ini laporan korban sudem diterimo pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjuti oleh petugas Satreskrim Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.